Yá neta gún endilla no. Neta hodún asé dé, beporda soler dé, bepordar ayat kara asé dé. En hoiyére galoré erai erai zene hoiyé, maiyafua goiyé, ibare social media wala izattám maze duá diyé, duá diyé, mottor iba TikTok adi tadi haçiyére hordá yoi. Añára di duá, no mate. Eçé Arkanor bokta ólor bútottún añí age di duá ibare. Duá diyé de, duá cóni ibare hoçé giyói, neli giyói. Ó bazi, saidde ar hodún sura loito satto, sura loito sadde eçé, neta hodún ó, fañszonottu ek neta niye ar ek netattú fusár goijjé. Hóde yián keén óibo mamela, yián keén keén de hoón sai, no hoón sai. Hóde añára Bormar maze accílam na, añárar zerfuain de, añárar maain de, bouain de hóde hoó porda goijjé de no dekí. Atikká honó mujidisot tujidisot zaile, matá hór matát dito, yián dolil óiye na? Mató na. Tuáñr bouwe porda mani matá hór matát no de buli, yián loiyóre tuñí keéne dolil dila? Ettór bekuf ówa foribó manúic. Tuáñr bou matá hór no de, yián córiyot niki re? Yián córiyot niki? Tuñí yián keéne dolil dila? Tuáñr matár maze demak hoçé giyói, gilú hoçé giyói, mostisko hoçé giyói, añáriya hoçé giyói, tuñí neta hoódde né, netar mukóttu keéne dila hotá bair óilo? Thík né bethík? Keéne endilla hotá bair goríli? Hotá añárar bouain de, maain de hotá, endilla mujlis tujlis zaile de de dekílam de, hoótte de. Hoótte de yián dolil niki? Tuñí neta hoótte tuáñttún Kuran hádisor muke discussion gorón accíl. Kurane ki ar hádise ki tuáñttún research gorón accíl. Research gorí juab yián don accíl social media mazé tuñí galoré erai erai hotá yián keéne hoila? Thík né bethík? Allah añára bekkúnore endilla netattu basai rakók, amin hoó. Keno? Allar nobiye hoódde, "إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة." Foriskar báca. Ziba ojuggo, zibattún onor córiyot somporke añáriya nai, ibare tuáñra zodi onor hókumot, power dan goijjó de óile, tuáñra ki goró? Onor kiyamotor entezar goró. Kiyamotolla wait goró. Kiyamot hañsé aiccé. Thík né bethík? Hucíyar, social mediar maze gal kúlibar age tuáñra dóri felaiyum. Tuáñra zen gal kúlo, añára gal kúli zani. Córiyotor baire hoóbi matat tákiyum. Bilai dikká gorí, les bisi bisi óre, 80 bosór hayator dorkar nái. Onor ók hotá hoiyóre, 1 sekend táki farile, 1 sekend kiyamotor maçot hañsé táibo, thík né bethík hoón? Mujahéd ókkol zetará asé, tará cánti né ehón? Ke dhoór gorí mato. Edin na 9 tarík galeban. Keén obosta soille fán laiggé? 11 tarík. 11 tarík, Januarir 11 tarík. Añárar mujahéd báiyaindóre ene ekka ekka hoctho diyé né náki beci hoctho diyé? Ke dhoór gorí mato na. Mujahéd báiyaindór bútore uggúa mujahédor zubanottú fúnilam de, hoóde añáráre onorá dóri loizailé loizaigói faribán de, Bangla sorkarore hoódde. Añáre dóri loizailé loizai faribán de, íntun eri dile añí abar Mog maitte zaiyum, subhánallah hoó na bái. Endilla mujahéd ókkol, añárar Ruáingga ókkol, fottek zonor dilor maze, fottek zonor onor kolbor maze endilla decor cetona, endilla decor tamanna, endilla decor ador, endilla decor dordo, añí edde onottún zodi dhúke dóile, e mujahédor moto ói fari dóile, Arkan faite beci deri no laibo, thík né bethík? Endilla báfa foribó. Musolmanor jamaat ól, fottek zonottún mara foribó né náki no foribó bái? Allah formadde, "كل نفس ذائقة الموت." Fottek nofsottún moutor fiyala fiya foribó. Abar mout zodi aigiyói dóile, musolmanor jamaat ól, Allah pak Porwardegar alome formadde, "إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Mout aigiyói dóile 1 sekend ageyó no óibo, 1 sekend foreyó no óibo. Hone hoói? Allah hoódde mout zodi aigiyói dóile 1 sekend ageyó no óibo, 1 sekend foreyó no óibo. Hámaha fottek zonottún ki gorá foribó tóile? Thík thaimor uore, next thaime duniya yíanottún bidai loiyóre alome borzokh, koboror zogot, koboror duniya ziyán asé, yíanor maze hámaha za foribó. Za foribó né náki no foribó? Tó za foribó de óile, yíanolla toiyari loonnan dorkar asé né náki nái? Ke dhoór gorí mato. Toiyari loó no foribó? Kiyá? Kobor hoóñtte íbar maze añáre honókiya marile súrai loibálla bái asé né? Mató na. Súrai loibálla sasa ókkol asé né? Súrai loibálla fúañijja asé né? Éçe ekmattro basaitó sailé yó basai fare de íba hon? Allah. Allah ekzon asé de tuáñlla dustó éçe. চিন্তা করে দেখো না, কবরে কি যাইবা না? যেই কবরে আল্লাহ ছাড়া বন্ধু কেহ থাকবে না। চিন্তা করে দেখো না, কবরে কি যাইবা না? অবশেষের ঠিকানা শুধু মাটির বিছানা। Meçir bisána bade ar kessú nái. Yían hoódde Bangla bacát. চিন্তা করে দেখো না, কবরে কি যাইবা না? যেই কবরে আল্লাহ ছাড়া বন্ধু কেহ থাকবে না। চিন্তা করে দেখো না, কবরে কি যাইবা না? অবশেষের ঠিকানা শুধু মাটির বিছানা। এ দুনিয়ায় ছাড়িয়া কোথায় যাবি ভাগিয়া? এ দুনিয়ায় ছাড়িয়া যাবি কোথায় ভাগিয়া? মরণ তোমায় লইবে ঘিরি, যতই করো বাহানা। মরণ তোমায় লইবে ঘিরি, যতই করো বাহানা। চিন্তা করে দেখো না, কবরে কি যাইবা না? যেই কবরে আল্লাহ ছাড়া বন্ধু কেহ থাকবে না। চিন্তা করে দেখো না, কবরে কি যাইবা না? অবশেষের ঠিকানা শুধু মাটির বিছানা। এ দুনিয়ার সবই পর, কবর যে তোর আসল ঘর। এ দুনিয়ার সবই পর, কবর যে তোর আসল ঘর। নামাজর লাগিয়া কি তোর একটু মায়া লাগে না? কুরআনর লাগিয়া কি তোর একটু মায়া লাগে না? চিন্তা করে দেখো না, কবরে কি যাইবা না? যে কবরে আল্লাহ ছাড়া বন্ধু কেহ থাকবে না। চিন্তা করে দেখো না, কবরে কি যাইবা না? অবশেষের ঠিকানা শুধু মাটির বিছানা। Allah añára fottek zonore koborot zaibar age koboror toiyari loiyóre duniyattún zai faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoói amin. Ó báiyain, añára Ruáingga ókkol zetará así, duniyait tó cánti nái. Duniyait cánti né ocántit? Dhoóñr gorí mato. Ocántit, hondilla ocántit? Zetará Arkanor maze ehón asé, pabliki sáippe asé, tará yó ocántit. Busidong hárir maze, Mondur hárir maze, zetará fara bañdí ehón asé, ek farat hoggór hoggór asé, tará cántit né ocántit? Ke dhoóñr gorí mato. Ocántit. Abar kempot asé de unka, cántit né ocántit? Ocántit. Tel dedde, tellún keéngorí dehó. Kúli di félai. No mate, yá aijja bosta uggúa uggúa dile, yá aijja sul surai. Ére bosta uggúa diye, sujir feket fozón silai silai keén keén gorí diye, añí hoódde tel kúli kiyá dór, hoódde kúli dito hoiyé. Toi kúli dile, ín fori zaibo, ín keén gorí niyom, hoódde añáre bosta uggúa diye na, añí hoódde diye, toi ín hoódde tel foribálla diye de. Ki foribálla diye de bóla? Tel foribálla diye de bóle. No mato ba. Kempot así de cántit né ocántit? Ocántit. Hondilla ocántit? Iman árai felaito saidde endilla ocántit eri. No mate. Jan hárai faribá de, mal hárai faribá de, iman hárai faribá na? Añára Arkanottún aiccí de kiyólla? Dhoóñr gorí mato. Eçé kessú kessú bái endilla gan gaádde hondilla, hoóde añára Arkanottún híjorot gorí aiccí de gan ga ki goríbolla? Jan basaibólla. Ki basaibólla bóla? Hodúne gan gaádde, Indiyar kessú bái ende gan gaáiye de hondilla, hoóde añára Arkanottún híjorot gorí aiccí de jan basaibólla. Ki basaibólla? Ekká dhoóñr gorí mato na. Hotá yían thík óiye né bethík óiye? Thík óiye? Thík óiye né bethík óiye? Bethík óiye. Keno? Ítara gan gaiyé dé eçé asólor maze sailé diyan búl óiye. Hoán búl óiye? Diyan. Ek nomboror maze ítara ganor maze tal diyé. Eçé Ruáingga ókkole Arkanor ki loiyóre, dordó loiyóre, bout sóngit ókkol, tarana ókkol forer né náki noforer? Nomate, forer né náki noforer? Tobe tarana foron osubida nái. Awam báiyainde gailé gan ói zagói. Foróinna fuainde foillé tarana, eddur bec kom de, nam bec kom de, hotá ek. Tobe eçé zodi tal di félailé jayez óibo na, jayez óibo na, jayez no óibo. Keno? Hóde córiyotor maze tal don nán ki nái? Onoráttu mata foribó, córiyotot tal don nán ki nái? Jayez nái. Thuntuni baijjon nán ki nái? Jayez nái. الجرس مزامير الشيطان. Hóde ki hóde? Dhul baijjon, gónthi baijjon, tal baijjon, iín óilde cóitanor baci. Kiyór baci bola? Cóitanor baci. Tó Arkanor hotá hoiyé thík asé, tobe tal di félaiyé, yían thík asé né bethík ói giyói? Dhoóñr gorí mato. Bethík ói giyói. Dud bála né hóraf? Sairé yó. Dud bála né hóraf? Bála hoilé noóibo cúdu. Beci bála. Ki bála? Beci bála. Keno? Dud hoódde ín ene bála hoilé noódde kiyá? Hóde faní hoódde íba háile tirác more, buk more né? Ke dhoóñr gorí mato na. Hoóñttun fanír tirác laiggé, dhík dóri faní hái faijjó, buk zaibó né ki? Nozaibó. Buk laiggé, bát háiyó, faní no hoó, tirác moribó na? Ke dhoóñr gorí mato. Nomoribó. Kintu dud háile kiyá? Tirác ó more, buk ó more. Subhánallah. Tóile dud ene bála náki beci bála? Good hoilé noóibo cúdu, very good hoó foribó. Ki hoó foribó? Very good, beci bála. E dud ínoré zodi honókiya onor uggúa leftinor foñsa luça, faihánar luçar maze zodi lodde óile, dud ín honókiya háibo né? Ke dhoóñr gorí mato. Dud bála accíl né náki hóraf accíl? Hóraf accíl hoiyé honókiya? Bála accíl né hóraf accíl? Bála dud ín ehón noká hár? Kiyór luçar loi félaiyé? Leftinor luçar loi félaiyé. Yá yó Arkanor hotá hoódde thík asé. Arkanor hotá ín bála. Tobe eçé zodi tal di félailé dudoré kiyór loi fana giyói? Leftinor luçar loi fana giyói. Etálla báiyaindóre hoóiyum, Arkanor dordó loi, Arkanor yad loiyóre tarana foribá, tal nodiba. Ki nodiba? Tal nodiba. Allahu Akbar. Ek nombor búl goijjé dé Indiyar báiyain úne, Ruáingga báiyain úne tal diyé. Dui nomboror maze ítara Arkanottún híjorot gorí aiccé hoódde jan basaibálla bóli bóli. Ki basaibálla? Jan basaibálla. Añára ki asóle jan basaitó aiccí dé, náki iman basaitó? Nomate. Iman basaitó. Kiyá? Iman zodi ítararé besi félaitam, tarár Buddhist dórmo zodi añára kobul goittám bóli, añáráre duñraitó na? Ka dhoóñr gorí mato. Tóile aiccí dé ki basaibálla? Iman basaibálla. Ei hísafe hoó foittó dé báiyaindóttun, añára Arkanottún híjorot gorí aiccí dé iman basaibálla ar jan basaibálla. Duniya. Age hoó foribó dé ki basaibálla? Iman basaibálla. Te eçé kempot ai zodi añára imannán basai no faridde óile, añára eçé híjorot gorí ar lafán asé né? Dhoóñr gorí mato na. Lafán asé né? Te kempot aiyóre nomás no foitté laiggó dé. Allah añáráre forikká gorédde, onolla emtehán ziyán gorér, yíanor maze onottún kamiyab ówa foribó, yíanor maze onottún success ówa foribó, onottún golden A plus fa foribó. Ei ze forikká gorér Allah, forikkár maze añárattún kamiyabi hásil gorá foribó, ar ahérotolla yó toiyari lowa foribó. Añára zodi duniya yíanor maze yó zodi onor Arkan háraiyóre, dec háraiyóre, duniya yíanot zodi hoctho fat tákidde óile, mori baade yó zodi hocthot tákidde óile, añárár kual ki fatari faitté náki uwá faitté? Uwá façi giyé dé kual. Allah imandar ókkolore bóle forikkat féla de, asolor maze ekka ki goré de? Ador goré de. Allah bálair erada goré de. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame formadde, "من يرد الله به خيرا يصب منه." Allar nobi Muhammad Mustafa Sallallahu alaihi wasallame formadde, Allah bóle zar loiyóre bálair erada goré, tare bóle musibotot félai. Kiyót félai? Allar nobiye formadde, "Man yuridillahu bihi khairan yusib minhu." Allah zar loiyóre bálair erada goré, tare bóle musibotor maze félai. Ei hísafe añára Ruáingga ókkol zetará así, ehónor thaimor maze añára ki cántit náki musibotot así hon sai? Cántit né musibotot? Musibotor maze así de óile, nobir hádis mutabek Allah añárare forikká gorédde, Allah añáralla bálair erada gorédde, Allah añárare bálai goittó saádde bái musibotot félai. Córno zodi onor razar zer forhanot zaito saádde óile, eddurot zai faribó né náki báinnar bari há foribó hon sai? Eddurot fathekkán hanot zai faribó né? Ki há fore? Bari há fore. Musolmanor jamaat ól, Allah zar loiyóre bóle bálair erada gorí, Allah pak Forwardegar Alom manúic íbare bóle musibotor maze félai, manúic íbare Allah forikká gorí. Musolmanor jamaat ól, onorare mesal dile buzí fariban Allah musibotot félai kibábe bálair erada gorí de. Musolmanor jamaat ól, óite hoek bosór age, 200 300 bosór age, onor ek decottún bóle arek decor maze barówa bebsaiye onor biznes goríto. 12 zon bebsai bóle ek decottún arek decor maze mal loi loiyóre import goríto, ek decottún arek decor maze mal far goráito, but loiyóre aza goríto. Bebsa goron nan bála ham né hóraf ham? Ke dhoóñr gorí mato na. Bála ham né hóraf ham? Allar nobiye formadde, "Attajirus suduqul amin." Allar nobiye formadde, ó somosto tajer ókkol, ó somosto bebsai ókkol, zetará sadek óibo, zetará asá hoinna óibo, mittá hotá no hoibo, misá hotá hoi hoiyóre malor dam no baraibo, yar baade amanotdar óibo. Allar nobiye formadde, "Ma'an nabiyyina was siddiqina was shuhada." Allar nobiye formadde, kiyamotor maçor maze bóle endilla bebsai ókkolor hácor bóle Allar nobir fuáñti, shuhada keram ókkolor fuáñti, siddikin ókkolor fuáñti Allah kiyamotor maçor maze sommanor sáte goríbo. Subhanallah hoó na bái. Kiyamotor maçor maze bála gorí bebsa gorí faijjó de óile, onor hácor Allah nobi ókkolor fuáñti goríbo, onor siddikin ókkolor fuáñti goríbo, shuhada keram ókkolor fuáñti goríbo. Ei hísafe bebsa hoódde yián boro ebadot né cóñço ebadot hon sai? Boro ebadot né? Ya goródde ka? Ya bebsa goródde. Allahu Akbar. Endilla bebsa keén? Gusto ehón mafi diyé diya, 1 kezi bóli hoi, 5 minit fore abar maiffe mottó 750 geram. Ín lamar bazar goitté de gótona hoidde añí onoráre. Ehón mafi diyé gorib manúic átikke 1 kezi gusto háite mone hoór, gusto lagiyé, gusto gín loiyóre besarar torottú át di di engori gori dóri sattó. Dóri saiyóre hoóde gusto eto hom ká, sogór nomazor dóa. Eén hoiyóre 4-5 minit anik fore gustor bunda íba abar diyóre hoódde, "Bái, añár gustor bunda íba abar ekká mafi do." Eén hoiyóre abar mafibolla zettót mitaror maze diyé, dekédde 750 geram. Foóila hocót geram óil? 1000 geram. Ehón 5 minitor bútore kiyólla 750 geram óigiyoi? Hámaha eçe ekkán duplicate gorér né náki no gorér? Eçe ekkán onor dúkabazi gorér né náki no gorér? Endilla gorí dúkabazi goríyore bebsa goríle Allar nobiye formadde, nobi ókkolor fúañti hácor goríbo de no. Ar hodúne keén goré? Keén goré? Eçé sair muá tair muá badam besé dún deikkó né? No mate ká? Mato na? Badam besé de badamor thal no dekó? Badamor thalor maze balu sára badam asé né? Ítarar badam únottú balu no zore de niki? No mate ká? Balu ún no zore niki? No fúa niki balu ún? Eé? Eçé faní di balu hodún aní makíbo. Makíyore baluye saluye ki goríbo? Besibó. Ónna ham? Nomatuwa, onne, balun noká fua hoiddé nozor ká bada munuttú. Allahu Akbar. Ki bebsa goródde yá? Endilla, ar hodúne hoor bese de yá. Keén hoó? Hoóde hoor bese de, Allar kosóm hoóde 1500 tiañ kiná dó nái, 1500 tiañ ki dó nái, kiná dó nái. Ziyán 1500 tiañ kiná nái bóli hoór, e hoór yían tuñí 1400 tiañ sai faribá ná? Nomate ká? Nofaribó. Ita hoódde bái, aññí gorib manúic, añáttu 100 tani tiañ laf goijjó na. Eén hoiyóre 1600 tiañ di loiyé, ite kinné de yían 700 tiañ. Hoicót tiañ? 700 tiañ di kiní, sóng gorí hoi felaiyé de, Allar kosóm, aññí 1500 tiañ kiná uddá nái. Jaiz óibo ná? Kiyamotor maçor maze Allah, Allar nobiye formadde endilla maincór mikká bóle, Allah rahámotor nozore nosaibó. Nauzubillah. Kiyór nozore nosaibó? Rahámotor nozore nosaibó. Allar nobiye formadde, إن الله لا ينظر يوم القيامة إلى ثلاث. Tin kisimma maincór mikká bóle Allah kiyamotor din rahámotor nozore nosaibó. ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Ítarare onor fak ó nogoríbo, yáni guná hotá maf nogoríbo. Yárbaade ítaralla dordonak azab asé. Ítara hon hon? Nobiye tin zon un dahái der. Ek nombor ot maze Allar nobiye formadde, المنان. Ek nombor ot maze ó somosto manúic ókkol, ze somosto manúic ókkol bóle onor ehsáni gorí baade abar kuñça mare, ó bái, ki mare? Kuñça mare, kuñça mare sinó na? Ehsán jitlaane wala, ehsáni gorónor baade abar kuñça mare de, ítarare bóle Allah pak Porwardegare alom kiyamotor maçor maze rahmotor nozore bóle tarar mikká nosaibó. Rahmotor nozore nosaibó. Kiyamotor maçot Allah ze tarar mikká rahmotor nozore nosaibó, ítarar obosta keén óibo fán lager ene? Musolmanor jamaat ól, dui nombor ot maze Allar nobiye formadde, والمسبل إزاره. Ó somosto manúic ókkol ze tara bóle nizor longire surkirar nise finde, ó bái. Longire kiyór nise finde? Surkirar nise ze tara longi finde, Allar nobiye formadde tarar mikká bóle Allah kiyamotor maçor maze rahmotor nozore nosaibó. Sair nombor ot maze Allar nobiye formadde, والمنفق بالحلف الكاذب. Ó somosto manúic ókkol, ze somosto manúic ókkole bóle onor misá kosom háiyore nizor malor dam bara. Misá kosom hái malor ki bara? Dam bara. Hoilam de, Allar kosom, 1500 tiañ kiná dó nái bái. Itar 1500 tiañ to hom sai no farer. 100 tiañ di laf do hoi, 1600 tiañ di loi giyói, kinné de hocót? 700. Dam man baráiye de ki kosom hái? Allar kosom táiye de háiye. Ki kosom? Misá kosom. Ki kosom? Misá kosom. Allar nobiye hoódde ítarar mikká kiyamotor maçot Allah rahámotor nozore nosaibó. Zibar mikká Allah rahámotor nozore nosaibó, íbare nobiye cúfaric goríbo ná? Ekká dhoóñr gorí mata foribó ná tattún? Manúic ene eccó dun bekkún hazar manúic eccó nomator daháli. Keén? Zibar mikká Allah rahámotor nozore nosaibó. Nobuzé? Íbare nobiye cúfaric goríbo ná? Goríbo ná? Otoso nobir cúfaric laibo ná náki nolaibo? Laibo ná náki nolaibo? Nobir cúfaric óibolla háttun háttun Allar hañsé arzu asé, sai át tuli. Hácoror din nobi zaibo boni notun dola, ummot ókkole deki hoibo añárar kamliwala. Hácoror din nobi zaibo. Dula boni zaibo de íba hon? Nobi eri. Hácoror din nobi zaibo boni notun dola, ummot ókkole deki hoibo añárar kamliwala. Hácoror din nobi zaibo. Nobi boibo siyarot, zaiya Kouseror farot. Nobi boibo siyarot, zaiya Kouseror farot. Añárare nobi hátot loibo, Allare nobi hátot loibo, Hóde Kousaror fiyala, hácoror din nobi zaibo, boni notun dola, ummot ókkole deki hoibo, añárare kamlewala, hácoror din nobi zaibo. Nobi añárar sahara, ze nobir ummot añára, nobi añárar sahara, ze nobir ummot añára, cúfaris goribo nobi, cúfaris goribo nobi, pakka ummotolla, hácoror din nobi zaibo, boni notun dola, ummot ókkole deki hoibo, añárare kamlewala, hácoror din nobi zaibo, boni notun dola. Nobir cúfaris laibo né náki no laibo? Zibar mikká Allah pak Forwardigare Alom rahmotor nozor no saibo, ibare nobiye cúfaris goribo né bái? Mato na, goribo na? Ei hísafe nobir cúfaris faito mone hoile misá kosom há zaibo na? Misá kosom hái hái bebsá goredde, ítarar bebsát borkot óibo né? Etolla bebsá goitte onor nobir torika mutabek bebsá gora foribo. Allar nobiye formadde, engorí bebsá goríle laf ki? Nobi ókkolor fúañti hácor goríbo. Allar nobiye formadde, "التاجر الصدوق الأمين. التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء." Allah pak Forwardigare Alomor nobiye formadde, hode cúndor gorí bebsá gorí faijjó de óile, tuñí amanotdarir sáte bebsá gorí faijjó de óile, Allah bóle kiyamotor maçor maze tuáñre nobir fúañti, siddikin ókkolor fúañti, cuhada keram ókkolor fúañti bóle aññí adde onore, onor hácor goríbo. E hadis ibá fúnonor baade musolmanor jamaat ól, onorare buzáibolla bóli saidde, Allah balair erada goródde óile musibotot félai, kiyót félai? No mate? Yián buzáidde hadisot asé dé, keén hoiyé dé? Allar nobiye hoiyé dé, "من يرد الله به خيرا يصب منه." Allah zar loiyóre balair erada goré tare musibotot félai. Añára Ruáingga ókkol ehón beci musibotor maze así. Ei hísafe Allah tóile añáráre yó balair erada goijjé né náki no goré bái? Añára Ruáingga ókkolottún onor guná hata óiye dé innin kóma gorí félaiyóre Allah kiyamotor maçor maze hoito fare añáráre jonnot dibolla. Balair erada gorí fare né náki no fare? Allah balair erada goríyóre kiyór maze félai bóle bái? Musibotot félai. Gom gorí buzíban. Allah zar loiyóre balair erada goré, Allar nobiye formadde ítare bóle musibotor maze félai. Musolmanor jamaat ól, onoráre uggwá mesal didde, hozon bebsayi bóli hoilam, 12 zon, hozon? 12 zon bebsayi, 12 zon códori goróinna. Musolmanor jamaat ól, ek decóttun arek decór maze mal haçaito zai bóle, ek decóttun arek decór maze mal ana niza goré, input goré bóle, ó bái, but loiyóre. Arek din bóle, uggwá amir sáheb, zibáye bóle hadis fúnonor baade nizor bouwor corno besi maincóttun thiañ foicá udár dár gorí baade, ibáye bóle bebsá goríbolla bóli 12 zon bebsayi zetará asé taráre hoódde bóli, "Ó bebsayi báiyain, onorár fúañti añáre yó nizaiba né hoó sai? Añáre nizaiba né?" Eén zettót maze hoiló, bekkúne hoódde bóle honó osubida nái. Eén hoiyóre bóle musolmanor jamaat ól 12 zone bóle ibá amir sáheb, ibáre yó loiló bái. Loiyóre bóle arek din bidecór maze mal haçaibálla buli giló. Uitará 12 zon ekkán bot loiyé de, yíanor maze íbayó bóle mal kiniyóre onor botor maze tuliló. Ó Arkanor murubbi ókkol, juan báiyain, gom gorí buzibálla cesta goríba, nalla keéngorí bálair erada goré sóna musibotot félai. Zettót maze bóle onor age accíl de 12 zon, ehón zettót maze 13 zon ói giyé goi. Musolmanor jamaat ól, 13 zonor mal biyakkín ekkán botor maze tuliló. Kiyót tuilló bái? Botor maze tuliló. Botor maze tulonor baade bóle 13 zonor mal loiyóre bottán onor baire óilo, sári dilo bóle bái. Bot sala de ibáre ki hoó? No mate, bot sala de ibáre ki hoó? Dhoóñr gorí hoó. Amma mone hoó hoiló. Ki hoó? Serenga. Inde honó goi hoiyó fán laiggé añáttu na. Bot sala de ibáre ki hoó? Ekkán ekkán cíki rakí no faro na. No sala de ibáre mazi. No sala de ibáre ki? Mazi. Gari sala de ibáre drebar. Biman sala de ibáre pailot. Ibáre ki hoó? Pailot buli hoó. Helikoptar sala de ibáre kiyólla? Kaptar. Ói no, ói no, ói. Allahu Akbar. Ói ne? Botor serenga ziba asé, e botor serenga ziba asé, íbaye bóle onor Atlantik mohasagor ziyán asé, boro doriya ziyán asé, ek decottún arek decor maze aiyér de somot maze onor doriyar fuan maze aiyóre hoódde bóle, botor serengaye hoódde bóle, ó báiyain, aziya 12 zonor malottún mare ek zonor mal bec óiye, 13 zonor mal óiye. Aziya boro boro dheu asé de, boro boro goir asé de, íntun zaibar somot maze añáttun lagedde aziya añárar bot yián dhufi zaibou. Bot dhufibo de yián ki lager? Acónka lager. Musolmanor jamaat ól, 13 zon bebsayi bekkúne hoódde bóle, añárattún ehón goríbar moto ki asé? En zettót maze hoiló, musolmanor jamaat ól, bekkúnore hoódde bóle, onorattún zodi nizor jan basaito mone sai, onorattún zodi nizor mal basaito mone sai de óile, onorattún ekkán ham gora foribó. Onora 13 zonor malottún ek zonor mal félai di féla foribó. Ek zonor mal ki di féla foribó? Félai di féla foribó. Ek zonor mal zettót maze félai diya foribó buli hoiló, musolmanor jamaat ól, 12 zonottún bóle ek zone yó no félai. 12 zon bekkúne hoódde bóle, ó amir sáheb, ziba bóle onor zoin óilo, ibáre hoódde bóle, ó amir sáheb, onor mallín félai do na, onor mal félai diya foribó. En hoiyadde bóle amir sáheb sógor faní bóle dhemmer dhemmer félar. Kiyá? Thiañ zuhar goijjé de nizor bouwor mohorana besi. Yar baade maincóttun onor dar udar goríyore bebsát laimmé de bái. Atikká zodi sair muwa bazaror maze, onor tin muwa bazaror maze ekkán duan diyé de óile, mal talebbe bec gorí donor baade, atikká zodi onor duannan furi zargói de óile ekká ocánti lage né náki beci ocánti lage? No mate. Aró zodi oin dóri furi giyói de óile, keén laibo na? Musolmanor jamaat ól, amir sáheb bóle sógor faní dhemmer dhemmer félar. Etukkúnor maze bóle 12 zon bekkúne hoódde hámaha félai diya foribó. Ibá hoódde onorattún honó ezzonor félai do na, añárgín kiyólla félai dor? En zettót maze hoiló, ibáre hoódde bóle tuáñrgín félai diya foribó. En zettót hoiló, ibá zettót maze beci hañda hañdi gorér. Ítara bekkúne foramorco gorédde bóle mal sóho, ibáre sóho félai don dorkar. Duní zonore félai di, duníyan félai di féla foribó. Kiyá? Mal félai di, ibáre zodi rakí de óile, ibá zaiyóre añárálla ki goríboi? Kes goríboi. Ei hísafe ekkuar maló félai di, ítareyó ki di félai? Félai di félai. En hoiyóre bóle musolmanor jamaat ól, gom gorí diyan di funiban, Allah musibotor maze félaiyóre keén balair erada goré de, gom gorí diyan di funibálla cesta goríban musolmanor jamaat ól. Mir sáhebor bóle hotát gorí 12 zon bekkúne dóriyóre bóle doriyar maze mala dilo, mallíno félai dilo. Amir sáheb bóle, ó malor bosta ziín félai diyé, Iín iín bácor deçe bútottún uggúa bosta dóri bóle Allar hañsé dua gorér bóle, sáte sáte Allar zikir cúru gorí di félailó. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Musolmanor jamaat, rake Allah, mare ki? Allah raikte saile honókiye mari faribó né? Allah maitto saile honókiye rakí faribó né? قادر قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. بے پدر فرزند پیدا کند، طفل را در مهد گویا کند. Musolmanor jamaat ól, ibá bóle Amir sáheb malor bosta dóri dóri Allar zikir gorát asé, Malik, Allah basaito saile tui basai farodde, añáre ekka gorí basai no sá né. En hoiyóre bóle musolmanor jamaat ól, Allar kalam maze hone át di fare, Allar kalam honókiye át no fai. Amir sáheb bóle malor bosta dóri dóri añsurar maze asé, uitará bekkún soli giyé goi. Amir sáheb ibá bóle, onor batase bóle, kene kene urai loi zaiyóre, musolmanor jamaat ól, uggúa dhiyar maze hañsar loi zaiyóre ozai diyé goi. Subhanallah. Dhiyar hañsar maze ozai donor baade, dhiya ibár maze uçiyóre saádde bóle honó doronor manúicor anagona nái. Honó mikká zaibar moto mouka yó nái. Murar maze kela gas fa zai, murar maze orina mati fa zai, murar maze bout dhoilla jinis ókkol fa zai. Iín hái háiyóre bóle Amir sáheb ibá mura ibár maze zibon haçar. Allah basaito saile fare né ki no fare? Musolmanor jamaat ól, kene kene bóle endilla gas gusala báñgiyóre ekkán baca baindé, bacar maze táibolla bóli hoiyóre ekkán bacar bebosta gorí no. Murar maze soloi no táile yó oinor bebosta gorá zane né ki no zane? Zane? Keéngorí za? Bañcottú oin tula zane? Zano né iín? Aññí tó zani. Keéngorí? Bañc uggúare ekkána gorí ar háppa goríba, tok goríba. Yárbaade sessó hodin iyót diba. Baade nil ekkánore engorí dile engorí than maille mottor fút gorí oin dóre né ki no dóre? Gasottún oin dóre. Gasottún ki dóre? Oin dóre. Gas ekkánore engorí cetta gorí, ar ekkánore muinna gorí engorí dhuli saiyó né, oin dóri zaibo otometik. Eçé oin hone dhúkai diyé ikká? Ekká dhoóñr gorí mato na. Allar agori tekki din re. Allah hoito ida agori tekki de. Boro gorí hon Allah. Hone dhúkai diyé ikká oin? Allah. Musolmanor jamaat ól, manúic ibá bóli onor cúndor goríyore, agun bair goríyore bóle mas tas tuaiyore fura di di hái, onor cít goríle oin fuai. Arek dinna bóle onor cúndor goríyore Allar ebadotor maze asé de somor maze Allah pak porwardegar alamor faisala hotát gorí bóle oinor thalottún oin dóriyore bóle nizor baca ziyán asé yíano fura giyé. Musibot hoó na niki, erfan lager né? Ek nombor ot maze mal arai felailo, dui nombor ot maze nizor doriyar maze felai di felailo, tin nombor ot maze ze dhiyar maze asé manúicor honó doronor anagona nái, sair nombor ot maze ekkán hoctho bictho goríyore ekkán bacar bebosta goijjíl de, baca gán furi giyé goi. Ehón bóle onor manúic ibá bóle Allar hañsé beci hañdar hañda gorír. Endilla maze dua keén gora zaibo fán lager? Sógor faní ena ana foribo naki otometik ai zaibo? Musolmanor jamaat ól, boro musibot na naki cóño musibot? Keén? Arkanottú hijrot goródde somot maze onor azu hái bái farai aiyór diya hondilla mikká laiggé? Ó bái, aññí keén laiggé? Aññí baralite gilam de dekkí de na. Manúic ókkolottún iman baitte baitte befuli zettór uwa fore ettór óilde thaim ibá tiri. Allahu Akbar. Allah keén faijjé diya. Hotór maze bout maiyafuain ókkolottún bacca ói giyé né náki no zagói? Aha, ki musibot giyói diya. Añár maze uggúa bábi, añár kúilla bábittún. Aiyédde cómot maze dinor san, bacca óibar thaim. Aiyédde cómot maze keéngorí maiyafua íba e zagattún gom manúic, eran eran fút façi aái no faredde. Etto endilla zagattún maiyafua íba keéngorí aibó? Ainné hone? Ainné hone? Aite aite mazkáne ek rait táki, añár ma taráttu mazé dui rait táka foijjé mura bútor. Ek rait táki, tarfor din añárar cómot maze, foñtor maze bacca ói giyé goi. Keén óibo fán lage? Añí kintu injekcon loiyóre, eçe loiya dhálar bútore, murar bútore injekcon maijjí íbare. Musibot boro né náki cóñço? Allah to musibotot kiyólla féladde? Dei no faredde, náki balair erada goredde? Yián hoóidde aijja. Musolmanor jamaat ól, e dóronor musibotor maze foronor baade Allah wala amir sáheb íba bóle cúndor goríyore Allar hañsé uzu banaiyore usím mikká óibo óiyore Allar dorbaror maze dua goredde, Malik, añáttun beci hoto dóronor ocánti lager. Foribar hárailam, fuain cán hárailam, mal hárailam, dec hárailam. Allah, añí eçe así de honókiyan no zane, en hoiyóre sóidat fori bóle dua gorór bái. Kiyót foriyóre? Ó báiyain, añár elakar báiyain, Solor ofisor elakar báiyain, gom gorí fúni rakíban. Allar dorbaror maze zodi onottún important bábe dua gora foredde óile, sóidat foriyóre dua goríban, sóidat foriyóre dua goríban. Kiyólla hoi faróni? Onor dua Allah sóidat fori goredde óile beci kobul goríbo. Kiyólla bóle hoi faróne? Allah loi bonda loi beci hañsé óde zaga óile, sóidat zaile bóle bonda Allar loiyóre beci hañsé ói za. Hone hoiye? Nobiye hoiye. Hone hoiye? Nobiye hoiye. Allar nobiye formadde, أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Allar nobiye formadde, Allah loi bonda loiyóre bóle hañsé óde beci hoñtté hoi faróni? Bonda bóle ze cómot maze sóidat soli zai, e cómot maze bonda loi Allah loi beci hañsé ói. Etolla sóidat zai baade one adde añí ze subhana rabbiyal a'la hoi, Allar dorbaror maze ekka ekhlasor sáte hoibolla cesta goriba. Allar hañsé bonda zettót maze bóle subhana rabbiyal a'la en hoó, subhana en hoile Allah bóle hoó de sabbahta. Tuiyó pak ói giyói goi. Hone hoó de? Añára zettót maze subhana hoi, Allaye hoó de tuiyó ki ói giyói goi? Añára Allaré subhana mani, sabbahtu subhanaka. Subhanallah mani. Toh, ó Allah, tor pakiza goi beyan gorílam. Allah bóle hoó de, sóidat zaiyóre en hoile, ó banda, toré yó pak gorí dilam. Subhanallah. A'la, zibar mortaba beci uore, Allah hoó de bóle tor mortaba yó unca gorí dilam. Subhanallah hoó na bái. E sójida no gorédde, namaz no foredde beci manúic asé né náki nái? Asé né náki nái? Asé né náki nái? Sójidat zaiyóre subhana rabbiyal a'la ekhlasor sáte hoi faribá né incállah? Aijjattún incállah sójidat zai itminanor sáte subhana rabbiyal a'la hoibálla hon hon bái teyar asé incállah? Allah bekkúnore kobul gorouk, amin hon. Musolmanor jamaat ól, etukkún maze bóli, Allah wala amir sáheb, ibá bóle onor sójidat foriyóre Allar dorbaror maze dua gorér, Malik, ó Allah, ehón ki gorítam? En hoi hoiyóre zettót maze dua gorér, Allah kobul goríbo né náki no goríbo bái? Allah formadde, "Ud'uni astajib lakum." Ó banda ókkol, tuáñra añáre dhako, añí tuáñrar duare kobul goríyum, tuáñrar añí problem ókkol solve gorí diyum, añí bekkín sabadan gorí diyum. Allah fare né náki no fare? Musolmanor jamaat ól, oin dóredde óile dúa ekka ekka ure né náki beci ure? Dhoóñr gorí mato na. Beci ure. Baluhali kemp furi zargói de cómot maze añára kintu Kutufalongottún óite ot fai né náki no fai? Añárar tin muar maze uin dóijje de théng hálittún ot fai né náki no fai? Onor góror maze uin dórile beci durottún duá dahá za. Ó gór ziyán asé yían furi giyói de. Allah musibot ainné de. Allah balair dagoredde. Musolmanor jamaat ól, górgan zettót maze bóle furi giyé goi. Hotát gorí bóle duá zettót maze uor mikká uçí giló. Noubahini hodún nái né? Onor fottek decor maze noubahini asé né náki nái? Edin na Malaysia zargói de, but diya. Dinan baire giyé Bangladecor noubahini zetará asé, ítara onor ki hoó de, zurmile saiyóre, intun ekkán but dóriyóre loi giyé goi, manúic bekkún eçe ferot di. Dine náki no de? Noubahini ókkolottún zurmi asé. Musolmanor jamaat ól, ítara bóle zurmile saádde folana dhiyar maze onor duá uredde dahá zar. Duá uredde óile hámaha ki asé? Uin asé. Ki asé? Uin asé. Uin asé de óile hámaha uin zaloinna eggúa táibo, hámaha manúic táibo. Iín dilor maze golai de hone? No mato hone? Musolmanor jamaat ól, noubahini ókkole bóle cúndor gorí ore onor stip budor maiddome cúndor gorí onor dhiya íbar maze zaiyóre bóle saádde manúic uggúa sóidat fori fori hañdir. Manúiccúare sóidattún tuliyóre hoódde bóle, one kiyólla eçe dun hoctó goríyóre, eçe kiyólla honó fuañijja sára, gór sára eçe zibon haçor? Íbaye hoódde bóle, añí bát no háidde etodin foijjonto ói zargói, añí endilla endilla obostár maze así. Añár endilla endilla 12 zon bebsayi endilla endilla félai di gilgói de. En zettót maze hoói, tará bóle cúndor gorí háiddo táiddo diyóre bála gorí garir maze tuli, yar baade bóle onor stip budor maiddome zettót maze loi aizargói. Onor noubahini ókkole fusár gorédde, keén keén de gótna en zettót maze hoóilo, folana tarikor maze añáre 12 zon bebsayiye ducmoni gorí doriyat félai diyé de. Añár mallín dóngco ói giyé goi, yar baade añáre yó doriyat félai di félaiye, Allah añáre dhiya íbat tuillé de. Hoóde hon tarikot, folana tarikot, en hoiyadde noubahiniye hoódde bóle, hoóde tarik íbar maze ekkán but dhufá giyé, but yíanor maze 12 zon bebsayi accíl. 12 zon bebsayi óite onor budor serengi óite bekkún mara giyé. Ekkán malo onor sorkare loibar mouka no, bekkín hálak ói giyé goi. Musolmanor jamaat ól, uibar mal félai dilo de, yar baade ibare budottún félai di félailo de, yar baade dhiyat tulilo de, yar baade gór fura dilo de, iín bekkín musibotor moto laiggé de. Asóle ki iín musibotot félaiyóre Allah ducmoni goijjé de, náki 12 zonor fuañti hálak óibo de, yíanottún Allah basai loiyé de hoó sai. Tóile musibotot foriyóre Allah kiyóre erada goijjé de? Bálaiyóre erada goijjé de Allah, musibotot félai de kiyólla? Bálaiyólla. Yar baade elakar maze loi zai, sorkare íbattún zedún mal ókkol hóti óilo, bekkínor bebosta gorí dilo, yar baade onor cúndor gorí gór foijjonto foóñsai dilo. Sikitsa goríyóre cúndor gorí sorkari babe seftir maze rakílo. Musolmanor jamaat ól, tar mani tóile manúic íbar Allah musibotot félai de. Allah manúic íballa bóli onore special babe bálair erada goijjé de tolla. Ó Arkanor Ruáingga báiyain, añára etó musibotor maze así. Allah añárálla yó bálair erada goijjé de tolla musibotot raikké de. Arkanot asé de onor Ruáingga báiyain ókkol musibotor maze asé. Onor kempot asé de manúic ókkol musibotor maze asé. Moskane hodún manúic asé né náki nái? Mato na. Tará hon tará? Mujahed. Ki jahed? Mujahed. Mujahed hodún nái? Mujahed. Añára eçé Ruáingga ókkol zetará kempot así yá party, oçé fara fara Arkanot asé de yá party, moskán uggúa party asé, mura mura íba hon? Mujahed ókkol. Mujahed ókkol zetará asé, tará cántit né hon? Ke dhoóñr gorí mato. Edin na 9 tarík galeban. Keén obosta soille fán laiggé? 11 tarík. 11 tarík, Januarir 11 tarík. Añárar mujahed báiyaindóre Ene ekka ekka hoctho diyé né náki beci hoctho diyé? Ekka dhoóñr gorí mató na. Mujahéd báiyaindor bútore uggúa mujahédor zubanottú fúnilam de, hoóde añáráre onorá dóri loizailé loizai faribán de, Bangla sorkaroré hoódde. Añáre dóri loizailé loizai faribán de. Íntun eri dile aññí abar Mog maittó zaiyum. Subhánallah, subhánallah. Endilla mujahéd ókkol, añárar Ruáingga ókkol, fottek zonor dilor maidé, fottek zonor onor kolbor maidé endilla decor cetona, endilla decor tamanna, endilla decor ador, endilla decor dordo, aññí edde onottún zodi dhúkedde óile, e mujahédor moto ói faridde óile, Arkan faite beci deri no laibo, thík né bethík? Endilla báfa foribó. Ibá hoódde, aññí abar zaiyum Mog maittó, aññí abar zaiyum Mog maittó. Ó báiyain, gólot dun ten gólot diya. Allah añára bekkúnore cóhidi tamanna dilot zurai faribálla toufik dan gorouk, amin hoón. Musolmanor jamaat ól, tar mani tóile aññí edde one beci ocántir maidé así, duniyair maidé ocántit así, abar mora foribó né náki no foribó? Aññí yián hoitó saidde. Duniyair maidé Arkan hárailam, duniyair maidé iman loiyóre onor ki rifuzi bonilam. Hijrot goríyore kemfor maidé ailam. Ai baade zodi iman nan banaiyóre ahérator maidé zaiyóre zodi jonnot tano hamai no faridde óile añárattún bare faça kuailla ar hono ki asé né hoó sai? Asé né? Soya. Añára Arkan nan hárailam. Kemfot ocántit, abar moronor baade zodi onor jonnot tano hásil gorí no faille, jahannamottúno basi no faille, añárattún bare bot kuailla ar hono ki asé né? Asé né bái? Ei hísabe aññí hotá yián hoitó saidde, ki hoitó saidde? Musolmanor jamaat ól, añára ki hoóde, duniyait táite ocántit táileyo, hom az hom ahératot tóile cánti gán fa foribó né náki no foribó? Musolmanor jamaat ól, ahérator maidé cánti zodi faito mone sai, aññí edde onottún diyan jinis hásil gorí fara foribó, hoán jinis? Dhoóñr gorí mata foribó, hoán? Diyan. Hoán? Diyan. Diyan jinis hásil óile, kiyamotor maçor maidé bóle kamiyabi hásil ó. Ki hásil ó? Hone hoiyé? Allah formadde, kiyamotor maçor maidé ze maincé diyan jinis hásil gorí faribó, manúic íba bóle onor kamiyab. Manúic íba ki? Kamiyab. Allah direct hoódde, فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Ze maincé bóle nizoré nize jahannamottún basai rakí faribó, sáte sáte jonnotor maidé dhukait faribó, Allah formadde manúic íba bóle kamiyab, manúic íba successful. Manúic íba ki bóle? Successful, kamiyab. Ki ki? Ek nombor, nizoré nize jahannamottún basai fara foribó. Dui nombor maidé onor jonnotot góli fara foribó. E diyan jinis hásil óile manúic íba ki bóle? Kamiyab. Musolmanor jamaat ól, e diyan jinis aññí edde onottún, Ruáingga ókkolottún duniyaiyo no failam, Arkan no failam, duniyair bilasita zibon añára no fair. Hom az hom moronor baade ze diyan jinis hásil goríle kamiyabi fa zai, e diyan jinis háma laibo né náki no laibo? Laibo né náki no laibo? Ei hísabe diyan jinis hásil goríbolla hon hon toiyar asé hon sai? Allah añáráre kobul gorouk, amin hoón. Íba maiyafua óilok goi, morotfua óilok goi, maiyafua óilok goi, morotfua óilok goi, diyan jinis hásil óile manúic íba ki bóle? Kamiyab. Musolmanor jamaat ól, tóile diyan jinis zodi honokiyattún hásil goittó mone sai, manúic íbattún duniyair maidé sówan sifot a foribó, hoán sifot? Diyan jinis faite mone hoilé nizor bútore hoán sifot a foribó? Sówan sifot a foribó. Onor ahérator diyan jinis hásil gorí kamiyabi zodi hásil goittó mone saádde óile, one adde añáttun duniyair maidé sówan sifotor malik bana foribó. Hoán sifot? Sówan sifot. Ek nombor maidé Allah formadde, الذين ينفقون في السراء والضراء. Allah formadde ek nombor maidé ó somosto manúic ókkol, ze manúic bóle duniyait táka obostár maidé, kúcir obostát ar ocántir obostár maidé Allaré razi goríbar niyote hóros goré. Allaré razi goríbar niyote ki goré? Hóros goré. Musolmanor jamaat ól, ek nombor sifot óilde, duniyait táka obostár maze one adde añí zodi Allaré razi goríbar niyote kúcir obostát ar ocántir obostár maze hóros gorí faridde óile Allah formadde, manúic íbar bútore ekkán jonnoti maincór bóli alamot fa za. Hon na? Ki bóle? Honó uggwá maincé kúcir obostát ar ocántir obostár maze hóros gorí faijje, manúic íbar bútore kiyór alamot fa zadde bóle? Jonnoti maincór alamot. Subhanallah, hon na bái? Musolmanor jamaat ól, Allah formadde, الذين ينفقون في السراء والضراء. Ó somosto manúic ókkol, zetará bóle kúcir obostát ar ocántir obostár maze hóros gorí fare. Ó báiyain, Allar rastar maze hóros goríle beci laf. Allar rastar maze bafor niyote, mar niyote hóros goríban. Allar rastar maze bafor namor maze, mar namor maze hóros goríban. Allar rastar maze ma bafolla bóli isale sowab goríba, koborot cánti óibo. Koborot ki óibo? Cánti óibo. Musolmanor jamaat ól, e hotálla bóli gom gorí monot raiban, ze honó uggwá magoinna aiccé de óile, ze honó uggwá bíkkuk aiccé de óile, otóba sanda goróinna aiccé de óile, Allaré razi goríbar niyote hóros goríban. Allah pak Porwardegare alom tuáñr bútore tóile onor jonnoti maincór ekkán sifot fai giló. Kiyamotor maçor maze Allah one adde añáre diyan jinis hásil gorái dibo. Hoán jinis? Diyan jinis. Ek nombor ki gorón? Allar rastat hóros gorón. Allar rastat ki gorón? Hóros gorón. Hóros goródde óile beci laf. Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam hóros goríle háyator maze borkot ói. Háyatot ki ói? Borkot ói. Allar rastar maze sodka hérat goródde óile háyator maze ki ói? Borkot ói. Musolmanor jamaat ól, uggwá mesal dile buzí fariban. Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam boro nobi náki cóño nobi? Boro nobi. Dawud alaihissalatu wassalam bóle Hozorote Azrail alaihissalatu wassalam loiyóre dustidari goríto. Ki goittó? Dustidari goittó. Hár loi? Azrail alaihissalatu wassalam loi. Asól cehera no deháito. Ene maincór cokol dóri aito dóri. Feresta hoddé bái zai mone hoó noit fare wa. Ene kiya? يتشكل بأشكال مختلفة. Feresta hoddé ín bóle, zeén mone hoó noit fare, ze honó cokol dóri fare, ene áf ói zai fare, ene faik ói zai fare, ene manúic ói zai fare, ene manúic boni boni Dawud alaihissalatu wassalamor dhákottu bóle engori boi táito. Ek din na bóle Dawud alaihissalatu wassalame nizor ummot ókkolore boyan gorédde cómot maze manúic ókkol endilla boyan fúniyóre zargói de cómot maze bóle Azrail alaihissalatu wassalame hoódde bóle, "Ó Dawud bái, onor muúntun ze juwan uçí zargói manúic íba, juwan fua íba, kessúkkun fore siriyal aigiyé goi, duniyaittún entekal óibo." Hone hoiyé dé? Sairi íba. Azraile hoiyé dé, "Ó Dawud bái, muúntu juwan uggúa uçí zargói de íba, kessúkkun fore mara zaibó." Siriyal hár átot? Azrailor átot. Maille sticker nái né? Namaiccé, íba mara zaibó, kessúkkun fore mara zaibó. Musolmanor jamaat ól, Azrail alaihissalatu wassalame yián hoónor baade hotát gorí bóle Dawud alaihissalatu wassalame beci afsus gorílo, "Malik, e juwan fua íba mara zadde óile aijó foijjonto biya cádi uddá no goré falla, asolot maze insán hísabe uggúa afsus aiyé." Afsus aiyé né náki no aiyé? Edinna Baluháli uggúa mara giyé mastor sáb, mastor Abdur Rohman sáb. Mara giyé añárar foñijjó. Mout hotúnot aiyé, biccác asé né? موت كأس كل ناس شارب، قبر بيت كل ناس داخل. Musolmanor jamaat ól, cúndor gorí afsus gorónor baade fua íbaye hoói no fare, mout aibó né ki aibó hoói no fare, Dawud loiyóre Azrail loi hoiyé dé. Hotát gorí bóle tar foddin abar zettót maze boyan cúru gorílo, etukkúnot maze bóle goto haliyar juwan fua íba bóle óde óde muúntun aiyóre boyan fúnir. Zibá kessúkkun fore mara zaibó hoiyé, Fua íba ek din rait bade abar hoçé? Hoçé? Muntu ai boi táikke. Daud alaihissalatu wassalame hoódde bóli, "Ó Azrail bái, ónottún búl óiye de falla, gotá háliya óne hoóilam de kessúkkun fore fua íba mara zaibo bóli hoóilam. Ehón aññí dekídde fua íba ek din rait foijjonto mara no zai. Ehón to dekídde fua íba aijjó foijjonto zibito asé. Ónottún siriyal saite atikká búl óiye de falla, búl óiye de falla." Añárar imam sáb nizam mari kete ki no, fuain no foron? Ká gorí cánti goró na ba? Ó ba, ká cánti goró na. Baf ekká kulor lo, ar fuain di beci mater. Hei, lenda etara matas kó. Sinna gó ókkol. Ki hoito sailam de? Musolmanor jamaat ól, Daud alaihissalatu wassalame hoódde bóli, "Tuñí to gotá háliya kessúkkun fore mara zaibo bóli hoóilan, ehón to mara no zan." Gura fuain no zaito híba ká zargói? Abar aiba niki? Accá, fecab goittó zadde falla. Musolmanor jamaat ól, óne to mara zaibo bóli hoóilan, ehón dekídde to mara no za, ónottún siriyal búl óiye de falla. Hone hoiyé de? Daud alaihissalatu wassalame. Azraile hoódde bóle, "Ónottún zendilla ónor question aiccé, sual aiccé, endilla aññí yó Allar dorbaror maze sual gorílam." Kiyá? Azrail alaihissalatu wassalame bóli, siriyal mutabek zettót maze maribálla bóli sar, Allah bóli dhak mariyóre hoódde, "Ó Azrail, juan fua íbare no mariyó." Juan fua íbare no mariyó. Siriyal házar ai faribó de. Allah zodi mana goille mari faribó na? Kó dhoóñr gorí mato na, mari faribó na? No faribó. Allahu Akbar. Azrail alaihissalatu wassalame hoódde bóli, "Ó Allah, siriyal to aigiyé goi, abar mari kiyólla no farir de, ki somosya, mari kiyá no farir?" En hoiyé de Allah hoódde bóle, "Juan fua íba ekkán dhoóñr ham gorí felaiyé. Fua íba gotá háliya duniyait nuáre de endilla ekkán ham gorí felaiyé." Subhanallah. Fúñsfuri ki bánge? Dhoóñr gorí mato, fúñsfuri ki bánge? Kuruil bánge. Hotá yián thík né? Thík né yián? Fúñsfuri kuruil bánge hoódde hotá yián thík né? Allahu Akbar. Musolmanor jamaat ól, Allattún fusár gorílo, "Ó Allah, fua íba duniyait nuáre fán ki ham gorílo?" En hoiyé de fua, Allah juab dedde bóle, "Ó Azrail, gotá háliya zettót maze Daud alaihissalatu wassalame boyan gorér, boyanor maze sodka hairotor hotá hoilde, fua íbaye sodka hairotor hotá fúniyóre cúndor gorí dimakor maze golaiyóre neeler goi de somot maze duaror maze uggúa bíkkuk, duaror maze uggúa magoinna, hát thainne de somot maze zefor maze át golai diyóre za kessú thiañ asé, thiañ ín bekkín neelaiyóre magoinna íbar hátor maze di felaiyé. Subhanallah. Yá to sanda goróinna ailé dibo duror hotá, mok bagi raikké de ne, sanda goróinnare. Ki bagi raikké de? Hoódde mok bagir de aiyér, mok bagir fathi aiyér. Tañí mok bagir fathi aiyér mani hondi mok bagir fathi aiyér, mok bagi hondi goillé? Noó hoóde mok bagi mani bóle sanda goróinna. Aró ki hoó? Eçé uggúa jazakallah hoó de ma. Jazakallahu ta'ala khairan kathiran kathira. Wa atakallahu ta'ala baitan fil jannah. Marhaba so marhaba so marhaba. Rahmatul lil alamine marhaba. Hoór náki no hoó? Ya Allah pak ya Arhamar Rahimin, ó Allah. Mastor Jahangir sáheb 100 thiañ loi tui húdare razi goittó sar, Allah kobul gorí loi. یا الہی ان سب کو حب صادق کر عطا، جیسے یوسف پر زلیخا مصر کی بازاروں تھا۔ Ó Allah, tar foribar beggúnore moronor somot maze kolma nosib gorí di Allah. Hoó náki no hoó? Ín bóle mok bagir gan. Ín kiyór gan bóle? Mok bagir gan. Dhai óilde ki, kiyór dhai bóle? Mok bagir dhai. Gaiyé de ín kiyór gan bóle? Allahu Akbar. Manúic hondilla hóraf ói giyé de hon. Manúic hondilla háraf ói giyé de hon. Mog báiyor gan gaiyé de bóle. Allah, Allah, Allah. Allah báiyore hedayot douk. Amin hon. Musolmanor jamaat ol, Dawud alaihissalatu wassalamor mojlisor maze, zettór maze manúic íbaye diyóre neeli giyé goi, Allah hoódde bóle, "Ó Azrail, ó Azrail, fua íbaye thiañ diyé de cómot maze, éçe thiañ diyé de hodún diyé juan fua íbaye no zani. Kintu añí fiúñrar fet hoórani buzí de Allah, añí lutuli fugor mata hoórani buzí de Allah. Fua íbar hátor maze thiañ accíl de guni sailam de 100 thiañ." Ho thiañ bóle? 100 thiañ. Ho thiañ? 100 thiañ. Fua íba nize no zane ze hotát gorí di félaiye. Hodún manúic endilla asé né náki nái? Asé né náki nái? Añáttun muúntun honó fohór gorídde no, Allah bála bodola douk, Allah boráittun hefazot gorouk, takobburittun hefazot gorouk. Añár muúntun magoinna forilé aññí nodi aiccí de bicí hon táibo. Beinna madrasát aiyír, ratiya mahfil accíl de Cakmarkul. Beinna madrasát aiyír, beinna madrasát gelam boi. Aiyídde cómot maze garittú lamiyóre yíanttún afelor duan tafelor duan hodin nái yá, yíanttún eçé lamba cé rastar mukót aijá goi diriya. Uggúa maa boiccé de, mani, saite saite bicí durbol ói giyé. Mone no hoór, uzu gorí boói táile, 5 minit boói táile bol foribó de endilla uggúa maa. Añár zubba sai dóri than maijjé, añsol maze hiyal no gorí. Than maijjé mottó fissá firi saidde maa íba. Ó Allah, nelaiyóre ekkán thiañ diyé ar de sogór faní ororé zargói. Allah kobul gorouk, amin hon. Ó báiyain, zettór fare ettór diban. Zettór fare ettór diban. Gorib banaiyé hone? Tuangor banaiyé hone? Cántiwala banaiyé hone? Ar ekzonoré hínsa goríbar né? Allah ar ekzonoré hínsa goríbar né? Allah sailé añáre endilla banai fare né náki no fare? Musolmanor jamaat ol, zettór maze bóli 100 thiañ dan gorílo, Allah hoódde bóle, "Ó Azrail, añár bondaye 125 thiañ dan goijjé. Añáttun yián bicí fosóndo lagiló. Añár bonda zibá asé, íbar 100 thiañr maze Allar dorbaror maze ekkán bála amol goríle homfokke ho bodola fai? 10. Ekor bodolat hoto? 10. Subhanallah, gorá zaiyóre hoiyó. Eçé ká hoi félaiyo. Ekkán goríle hoán fa? 10 cánor bodola fa. بعشر أمثالها. Allah hoódde homfokke hoto? 10. Becót maze tin baráibo de. والله يضاعف لمن يشاء. Allah zalla sa barát táibo. Subhanallah, hon bái. Allah hoódde bóle, añár bondaye zodi añár dorbaror maze añáre razi goríbolla bóli zodi 1 thiañ hóssa goródde óile aññí homfokke 10 bodola di. Añár bonda íba aijjó foijjonto juwan, zeddúr nomás fora fore nomás fori no fare, zeddúr hañda fore hañdi no fare. Ó báiyain, ei juwan obostár maze zodi aññí ar donottún mara za foredde óile, hoto dhoilla guná ókkol gorílam, e guná ín loi zodi aññí ar donottún mara za foredde óile, Allar dorbaror maze ki juwab diba? Allah hoódde bóle, "Ó bonda, toré aññí rahám goríyore tui thiañ sodka goijjós de, yíanor bodolar maze 1 thiañr bodolar maze 10 bosór, 10 bosór hayat aró barai dilam." Ho thiañ dil de bái? 100 thiañr maze zodi 1 thiañr bodola 10 bosór ottú zodi hayat fadde óile ho bosór? Azrail alaihissalatu wassalamore hoódde, "Ó Azrail, aññí pawar bebohár gorí hoóidde añár bondalla bóliyore aró 60 bosór hayat, íbar hayator maze join gorí dogói." Ki goijjé de ba? Ki goijjé de? Sodka goijjé de. Allah aññí ar de onoré Allaré razi goríbar niyote dan háirot gorí faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoó amin. Musolmanor jamaat ol, kiyamotor maçot diyan jinis hásil óibolla nizor bútore sifot hoówa no foribó hoilam. Ér bútottún ek nombor or maze Allar rastar maze zettór faron ettór hóssa goríban, Allaré razi goríbar niyote diban. Ó báiyain, honó uggúa zodi magoinna aiccé de óile, honó uggúa zodi endilla sana goróinna aiccé de óile, ónora galali no goríban, tákile diban, no tákile hoiban de, "Ó bái, aziya nái de, ónolla añí dua goríyum." En hoiyóre cúndor bacá hoiyóre bidai diban, galali no goríba. Hodún manúic asé de galali goré náki no goré? Tuáñralla bóli óre añárattú honikka dágo foribó náki? Tamáca zurai de ni, hono náki no hoó? Allah hoódde no, endilla no hoiyó. قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى. Allah formadde, tuáñra sódka gorí baade gail donottún bare, getgeçonottún bare, sódka no goríyore cúndor bacáye buz dodde óile yián beci tuáñralla bála. Yián tuáñralla ki? Bála beci. Uán no goijjó, galali no goijjó. Bout maincé ki goré? Mon cóñço goré, endilla no goijjón. Musolmanor jamaat ól, ei hísabe jonnoti maincór ek nombor alamot ki hoilam? Sódka herot gorón. Ki gorón? Sódka herot gorón. Dui nombor ot maze Allah formadde, والعافين والكاظمين الغيظ. Dui nombor ot maze jonnoti maincór alamot óilde, yáni dui nombor sifot tuáñr bútore aá foribó de, arek báiyoré onottún kóma gorí diya foribó, arek báiyolla guccáre kontról gorá foribó. Guccáre ki gorá foribó? Kontról gorá foribó. الكاظمين الغيظ mani guccáre kontról goróinna, guccáre kontról goríban. Añára de onora guccá kontról gorí né? Ma hála ókkol atikká salana noi goijjé de, yíanolla lone battir funda mariyóre. Yá mamur batti ibá uormikká tuló. Tuló na. Uormikká tuló na. Bekkúne dekó, aró tulta. Batti ibár moto batti loi din zonor bóle, illa galot sáinna sa maijjé de, galot sáinna lamai félai ekkuare. Kene de? Salana noi de. Salon ki óiye de? Guccá kontról goijjé na? Musolmanor jamaat ól, Allar nobi ekka ekka guccá kontról goijjé na náki beci kontról goijjé? Ó Ruáingga báiyain, gom gorí fúni rakíban, Allar nobi hondilla guccá kontról goijjé sóna. Uhudor zuddor maze Allar nobi zuddó goríballa bóli 1000 sáhaba keram ókkol loi bair óilo. Yá buzáidde ki? Allar nobi keéngorí guccáre kontról goijjé yián deháidde. Uhudor zuddor maze sáhaba keram ókkol listí faiyé de hozon bóli hoilam? 1000. 1000 sáhaba keram ókkol loi zadde cómot maze hoddúr anik zonor baade hotát gorí 700 sáhaba keram baade 300 sáhaba keram ókkol bóli hotát gorí ore wada bongo gorí bóle zuddot zonottún firi aigiyé goi. Keén laibo né? Neile de ho házar? 1000. Kintu firi aigiyé ho házar? Hocót? 300. Gom laibo na? Hóraf no laibo? Oçakottún kafer ókkol zai táikke de 3000. Kafer ho házar? 3000. Musolmanor jamaat ól, zaite zaite Uhudor moidanor maze giló. Ó juan báiyain ókkol, gom gorí fúni rakíban, añárattúno zuddó gorá foribó, e somosto niyom niti ín añárattúno zana foribó. Ó báiyain, amolor niyote fúniban, zettót maze Uhudor moidanor maze foóñsil. Allar nobiye hoódde, fisóttun gola sira asé de ibá beci marattok óiye. Gola sira zibá asé ibáre sólon dorkar. En hoiyóre bóle 50 zon sáhaba keram ókkol basi felailó. Hozon? 50 zon. 50 zon basiyóre bóle ekzonore komandar banai dilo, keptin banai dilo, ektivist banai dilo. Ítara hoódde bóle afsar lidar zibá asé, ibá hoódde Abdullah bin Jubair. Abdullah bin Jubair ibáre hoódde, tuñí kontról goríban, añí yó nosihot gorí dir. Ó sáhaba keram, 50 zon tuáñrare hoó zadde, añára Uhudor moidanor maze kamiyab óile yó tuáñra zagattún no loriban, añára nakam óidde óile yó gola sira sári no diba, gola sira tiyai táiba. Hone hoiyé? Hone hoiyé? Allar nobiye hoiyé de hotá yián bekar hotá hoibó na? Náki Allah icára goijjé de hoiyé de? Allah icára goijjé de. Kiyá? Dolil ki? وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allar nobiye honó hotá nizor galottún, mani, mon goçá no hoitó, Allah hoitó óile hoitó, subhanallah. Musolmanor jamaat ól, sáhaba keram 50 zon estom estom. Bála bála sáhaba keram ókkol, mozbut mozbut sáhaba keram ókkolore 50 zonore onor gola sirar maze tiya gorai dilum, moidanot ar hocot asé? Dóñr gorí hon. 650. 650 loi bóle Allar nam loiyóre zettót maze zuddó gorá cúru gorílo. Allahu Akbar, en mara mara cúru gorílo de bóle Uhudor moidanor maze somosto kafer ókkol bóle moidan sáriyoré bekkún mura mura ói giyé goi. Borkot doinna hon? Borkot doinna hon? Pawar doinna hon? Nobi ókkole yó maze moidde fiça háiye né náki no? Há. Toóu mujahid báiyain de dinna 11 tarík fiça háiye de, nam mukí dhana goijjón, hók ar hók. Fiça hái hái lati há diba ki óde bati óde. Thík né bethík? Aste aste añçiya baribó de. Aste aste ki baribó de? Añçiya baribó de. Allah mujahid báiyaindor holiza aró boro gorí douk, amin hon. Himmotor aró barái douk, amin hon. Umoror moto bahadur banai douk, amin hon. Musolmanor jamaat ól, 650 e en maramari lodi, kafer ókkol bekkún bóle hotát gorí onor moidan sári dai giyé goi. Moidan zettót maze háli ói giyé goi, musolman ókkol bóle onor mal ókkol feñça cúru gorílo. Gonimotor mal ókkol feñça cúru gorílo. Ín bekkín hone dekér? 50, Allah to dekér de dekér. 50 zon uno dekér, gola sirat to tai CC camera boai hon, ítara uttú de dekér. Musolmanor jamaat ól, éçe bútottún hodún hoódde bóli, zuddó zettót maze fota ói giyé goi, kaferor fotokofi uddá nai. Ehón to añára lami goi faijjum, añárar dorkar nai. En hoi bóle 40 zone hoódde, "Amra coli zaibo." Añára ki zaiyum? Coli zaiyum bi. Abdullah bin Zubaire hoódde, "Zibonor protom bul no goríyo. Nobiye hoi yiántu tiyai táiba, nobir permission sára intú no lamiba, tuáñra bul gorór falla." En hoi baade yó no maniyóre bóle 40 zone hotá no maniyóre bóle lamiyóre feçai giyói, moidanot ai giyói, gonimotor mal feçaibolla. Ín ekkán ekkán hotá hoitó sailé rait fúrai zaibói. Malar lalsi gorí no fare. Ki lalsi gorí no fare? Malar lalsi gorí no fare. Allahu Akbar. Laimmé. Lamiyóre bóle bekkúne mal feça cúru gorílo. Óra asé ar hozon? Ekka dhoóñr gorí mato. 10 zon. Kafer ókkole durottú tai dekíyore hoódde bóle, "Gola sirar maze ar asé de 10 zon. Añárar konthurot golibo falla" bóli hoiyóre bóle kafer ókkol óra gottún aiyóre 10 zonoré bóle thíki thíki faik félafán bóle 10 zon yiántun cóhid gorí félailo. Cóhid gorí félai. Yá gola sira háli ói giyé né náki no za? Handa eri diyé óile. Gudara ai fare na? Murubbi manúic no matilé ka? Bormar hotá forai giyé niki? Gudar handa giyé ar ai fariba na? Giyói. Musolmanor jamaat ól, in añárar guda no gorí uddú hoi fari, lela gorí diri. Maze moidde ekka. Ó, Uhudor moidanor maze handa zettót maze giyé goi, eçé gottún bóle kafer ókkol bóle gola cúru goríl. Aiyóre moidanor maze fidda gottún aiyóre musolman ókkolore en mara mara cúru goríl de. Maitte maitte bóle kafer ókkole bóle musolman ókkol bekkún siñçi félaiye. Yahá tok ke mochúr ói giyé de Allar nobir muk saigguá cílor dola foijjé. Duwá dandan mubarok cóhid ói giyé goi. Nauzubillah hon. Musolmanor jamaat ól, aró afuwa hóbor óiye de, onor uggwá ei ki hoó de guzob, Bangla bácat guzob hoó. Guzob sóri giyé de, mani ekkán misá hóbor óiye de, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam duniyattún ki ói giyé goi? Entekal ói giyé goi. Komandar zodi duniyattún furai giyé ba dec sári giyé goi, pablik ar zetará onor neta keta nizor gún ar dur táke na? Dec ekkánor maze foradán montiri, ar decor maze giyé de ar gún asé na náki luwai giyé? Dece aniri. Yián honnán ottá zano na? Nam no dóri de, edin nano na, Triphala asé, yare dóri loi zaito sailé, CIC óite, Triphala asé óite, baade DGF óite, ki gorá cúru goillé de, añí ekkena gorí ore folana uggwá aiyér, eto tarikor maze aiyér, dula ane fana aner, en en gorér, inti ekkena gorí hoiyé Rohingya ókkolore ekkena gorí, añárattún endilla gorí bolla ari. Te ín dóri ore social media t uiththé, dóijjo dóri ore CIC óite, Triphala RIC óite, eçé neta ókkolore, headmaster 10-20 zone, onarar headmaster uggwá asé diya, ki? Rofik, Rofik óite añárattú uggwá asé bóle ki Ayatullah né ki nam, bekkúne añáre kol gorá cúdu ze nombor asé ó tolottún. Ó mare, añí de ki re, ki somossa, hoó de obosta beci hóraf óiye, kintu Sodullah sábe kol gorér, honno? No mate, commander. URC, ki, URC, URC, URC commander Soidullah sábe kol gorér. Hóde, "Huzur, ki goillá?" Íba añár bála dustó. "Keén goillá?" Añí hóde, "Ki goijjí?" Hóde, "Eçé video ekkán zamil óiye." "Ki zamil óiye?" "Taratari lamai félaitou. Añára zuab di no fari, report gorí no fari fán. Taratari hoçé hoçé tuillé di, tarare fon gorí óre, ki goillám, video lamai félai ar report gorí no fari, basi gesi." Noóile etodine nizaitó de, tará hono hín hoitó. Ítara hoitó saádde tuáñrar decór hotá tuáñra hoóiba, decór hotá no hoóiyo, thík né bethík? Eén asól amma ekkená ron óigiyoi de ói. Etolla nam no dóri dua. Toi commander zailé ói, neta zailé ói, ar gún táke né? Otometik miti giyói, otometik ki óigiyoi? Forajoy óigiyoi. Musolman jamaat, nobi zettót maze entekal óiye buli hoóilo, sáhaba keram ókkolor añçu rot bái giyé goi, ar moidanor maze honokiyá nái. Allar nobir dondan mubarok cóhid ói giyé de dhak marileyó buza no zai. Sáhaba keram uggwar fúañti bóle dhak mariyóre hoódde, aññí duniyait así hoi sáhaba keram íba zettót maze boro gorí dhak marilo. Sáhaba keram ókkol bóle aste aste neeliyóre bóle nobir hañsé beggún házir óilo. Kafer ókkol giyé goi, musolman giyé goi, hoi tará giyé. Etún maze ítara hotá hobar no mane soón. Ek nombor maze oçé táito hoilde, eçé ei nobir hotá yó no mane, Abdullah bin Jubairor hotá yó no mane. Lami aiccé, 40 zon únore, aññí edde un óitam buli, raitam náki bodaddo haçi félaitam. Tuáñralla buli zettór ham óiye de, lami kiyá aiccós? Eén hoi, raitam náki kore céc gorí félaitam. Mare, nobiye hoódde, sairtú boiyóre, Allahu Akbar. Guccá ekka uçíbo né náki beci uçíbo? Mató na. Beci guccá no uçíbo né? Allar nobi bóle norom norom, moza moza, de micthi micthi hotá hoór. Subhanallah hon. Allah ayat nazil goijjé, "فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك." Allah hoódde, "Ó nobi, tuñí zodi sokto dila óita, tuñí zodi taráre guccá deháita, tuáñr hañsottún sáhaba keram ókkol ezzon uddá no táito, bekkún dái zaito. Tuñí micthi micthi hotá hoó de, ar ezzonor uore guccá uçíle guccá kontrol gorí fare de tolla, aziya sáhaba keram ókkole tuáñr fisá no sárer." Subhanallah hon. Cíkibar hotá asé eçé. Ó Arkanor neta ókkol, zetará asón, onorattún endilla ówa foribó, yá neta gún endilla no. Neta hodún asé de, beporda soler de, bepordar ayat kara asé de, en hoiyére galore era era ezzone hoiye, maiyafua uggwáye, ibare social media wala zettót maze duá diye, duá diye, mottor iba TikTok adi tadi haçiyóre hor dai ói. Añára di duá, no mate. Eçé Arkanor bokta ólor bútottún añí age di duá ibare. Duá di adde, duá cóni ibare hoçé giyói, neli giyói. Ó bazi, saidde ar hodún sura loito satto, sura loito sadde eçé, neta hodún ó, ezzonottú ek neta niye ar ek netattú fusár goijjé. Hóde yián keén óibo mamela, yián keén keén de hoón sai, no hoón sai. Hóde añára Bormar maze accílam na, añárar zerfuain de, añárar maain de, bouain de hóde hou porda goijjé de no dekí. Atikka hono mujlisot tujlisot zaile, matá hór matát dito, yián dolil óiye na? Mató na. Tuáñr bouwe forda mani matá hór matát no de buli, yián loiyóre tuñí keéne dolil dila? Ettór bekuf ówa foribó manúic. Tuáñr bou matá hór no de, yián córiyot niki re? Yián córiyot niki? Tuñí yián keéne dolil dila? Tuáñr matár maze demak hoçé giyói, gilú hoçé giyói, mostisko hoçé giyói, ar yián hoçé giyói, tuñí neta hoódde né, netar mukóttu keéne dila hotá bair óilo? Thík né bethík? Keéne endilla hotá bair goríli? Hotá añárar bou ainde, maa ainde hotá, endilla mujlis tujlis zaile de dekílam de, hoótte de, hoótte de, yián dolil niki? Tuñí neta hoótte tuáñttún Kuran hádis somporke discussion gorón accíl. Kurane ki ar hádise ki tuáñttún research gorón accíl. Research gorí juab yián don accíl social media mazé tuñí galare era era hotá yián keéne hoila? Thík né bethík? Allah añára bekkúnore endilla netattú basai rakók, amin hoó. Keno? Allar nobiye hoódde, "إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة." Foriskar báca. Ziba ojoggo, zibattún onor córiyot somporke idea nai, ibare tuáñra zodi onor hókumot, power dan goijjó de óile, tuáñra ki goró? Onor kiyamotor entezar goró. Kiyamotolla wait goró. Kiyamot hañsé aiccé. Thík né bethík? Hucíyar, social mediar maze gal kúlibar age tuáñra dóri felaiyum. Tuáñra zeén gal kúlo, añára gal kúli zani. Córiyotor baáire hoóbi matat tákiyum. Bilai dikká gorí, les bisi bisiyóre, 80 bosór hayator dorkar nái. Ónor hók hotá hoiyóre, 1 sekend táki farile, 1 sekend kiyamotor maçot hañsé táibo, thík né bethík hoón? Ruáingga hodún beelom faiyó, zeén mone hoó goródde. Allah bekkúnore hefazot gorouk, amin hoón. Yá ki hoitó sailam de, hotá dó fora zagói, hotá monot uçíle. Allar nobi guccá ekka kontrol goijjé náki beci kontrol goijjé? Hotá huzur, one keén gorí gorom gorí hoiyó, one tó guccá kontrol no goron kiyá? Guccá kontrol no gorí de no. Guccá kontrol gorí no gorí de no. Beci cída óile yó, uottú ai muti dibo. Thík né bethík? Beci cída óile uottú ai ki muti dibo? Uottú cócca ai muti diba laibo. Mesal, zora fuggá bóle buzurg óiye, zora fuggá ki óiye? Uggúa mesal di onoráre, beci cída noóito hoóidde, beci cída óile uottú muti dibo dé. Zora fuggá ki óiye? Buzurg óiye, buzurg uggúa ar asé zaiyóre bóle baite. Buzurg óiye hoódde bóle, buzurgoré hoódde, añáttu ki gorá foribó dé? Hoódde, maincóre nohoris, nohoris, cúndor gorí cída ói zai. Beci zamela goijjós, yar abar zamela goille leçe ói zabi. Hone hoiyé? Matá hone hoiyé? Buzurg óiye hoiyé bóle, zora zaiyóre bóle, beén, buzurg ói giyé gorí cúndor gorí lamba gorí neçi táikka bazi. Age bóle fainná fin 3 mail agottú zaito ói de. 3 mail agottú durottú zaito ói. Beng teng to dháke no zaito to no zaito. Ó bazi, zora buzurg ói giyé de, fainná bóle naraye takbir hoi hoi uor mikkáttu direct uzu fara zagói de bóle háttú. Zora fur uottú zagói de. Sói sói táikki, kessú no hoó, uottú zargói de, biris fara fara de. Toi bekkín goitté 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 benge bóle uottú fal no mare, eçe uçí essát boiyé bóle, hár uore? Zora fur uore boiyé de, cída faiyé de, buzurg ói giyé de. Toi óite óite bóle kuna beng ekka cída náki beci cída? Dhoóñr gorí mato. Kuna beng uggúa zaiyóre bóle beci cída, uá matár uore boiyóre bóle uá cócca muti di félaiye, ekka gorí bari giyé bóle. Toi zora futtá boddac no óiye, eén uggúa hotá asé náki? Añáre buzurg óito hoiyé bóli endilla uggúa buzurg asé náki bazi? Añáre bekkúne goródde goré, kuna beng aijja muti dilo diya. Eén hoói bóle abar hoçé giyé? Buzurgor eçé giyé. Buzurg sáb! Hoódde keén? Zora fur zodi buzurg sáb eén hoódde, buzurg ki hañfibó náki eéne boi táibo? Girgirani hañfibó na? Kiré bazi keén de? Hoódde keén mane, one añáre bait goráiye din, hoódde betal óiye. Ki betal óiye? Hoódde añáre fainná fi fitbar di fitbar, kuna beng uddá aijja matár uottú muti diyé de hoódde. Allahu Akbar. Toi buzurg óiye hoódde bóle, ó thík asé, fainná fur muti diyé de náki, kuna beng muti diyé de náki? Ói muti diyé. Uçá, tará añí no hoitto hoiyé de na. No hoitto na hoiyé de, no horibi de na. Tará añí feñc no goitto hoiyé de uçá. Feñc goris aijja óite. No horir ni, feñc goris. Eén hoiyé bóle. Ite giyói, zaiyóre neçi táikki. Fainná faiyóre biris soráibolla. Ite bóle feñc gorí uiththé mottor fainná 20 fal mari de giyé hoódde. Beng hoçé, fotokopi de dahá no zarin. Fainná 3 mail durottú dar goi de. Yá ki hoór de náki feñc goródde? Añára hoóri de no, feñc gorí de. Feñc no goríle kuna beng uddá muti dibo. Feñc gorí de mazé mazé. Feñc óile gorá foribó to, thík né bethík? Beng gorí ar feñc no goríle uottú uçí muti dibo, alem ulamar matár uottú muti dibo. Etólla mazé mazé feñc feñc gorí de, neta óile neta aró hoi felaiyum, thík né bethík hoón? 1000 neta ói faribi de. Kuranor baire zar dóile honó neta nai. Thík né bethík? Añár bou hoó de, ende matár no dehó de, hó no dekí. Gaçe gaçe hoilé diya. Neta maródde. Honna fossé na aró? Duniya gín loi laibo náki ahérat laibo to? Allah añárar hefazot gorouk, amin hoón. Guccáre nobi ekka kontrol goijjé náki beci kontrol goijjé? Tóile e jonnoti maincór sifot hoán hoilam? Sówan, hoán? Sówan. Sówan ottú hoán hoiyé de? Diyan. Ar sairgán ar din aile hoiyum. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ar 10 minit somoi asé, 10 minit munajat óibo, istigfar foro.